Langhin constituency ke perlo pon Jaipong Borsing Hanse arong lapen Poisa Engti arong sarteron arong along arnisia farman Hacha kekan ki bipon. Kai ki asengkan bangason kekan pon berason thotsi pining asengkan le thotsatami Jaipong riso jangatum chingrumsi nikan isega phan lokilomi aminu aphandar ahobang chohang ponsi hakope na kirimbom angthun ingthur ponsi Hacha kan pon. Jaipong Borsing La solong karbi ronga sarlapen riso basalapen aklimang paratun chingrum pen Hacha kekan kapaklang pon laki riso maratum joy hong thor beseling chingthang pen alangli tumpen horbong lapen bongkrok otsi lunse po diuri pherang kia tumaphan hodai pon pen arnama hobang hang piponsi lunse po bang lunjir pen parju pon pen kilun kekan pen si hobang tami arnamalong johang pon. Ahok Hacha kekan laki isi karbia khelong kanbaring puchot kalisi Hacha kekan laki loki lomi puru phandar hobang arnam arnialong karbia kheatum kachohang ipina la sopen matha ponsi KAC pen setami Hacha kekan arni arkoi ni phaikri hini pen arkoi thomke braisi an pathik ponlo la sila arkoi achik loang bongke karbia tum anke na hoga habar along setami Hacha kekan abang kanpon melo pusi Jaipong along setami mesen arnisia farman Hacha kekan pedo ponlo. News report KTV News.